Nampak bungo. Memang si mati sudah. Situ ah, ado jasok lah. Reteh tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak-sanak family. Sadayana. Sadayana. Tanggal bara kini? Ini tanggal Tanggal 11 ya. Minggu tanggal 11, Iya. bulan 9, 2022. Awak buru di Batang Piaman. Buek anjiang, cek. Anjiang. Yung kayu, ah, kuat. Kecamatan kayu, kecek-kecek tu, pakiu, ah. Oh, pakiu. Iyo. Tahan ko. Pakiu. Lokasi pagi. Lokasi pagi siko. Sampai siko. Sampai siko. Sampai siko. Ancak ambiak lo konten ni leh. Ado mandi di, Ngabuang-ngabuang aja nyo. Anu mah manjanan tu. Ah, lo tu. Pandai yang beko ni tu. Sakeluarga masuak lokasi pagi ya. Lokasi pagi siko, Bang. Iyo ndak? Ya. Siko, pas tu, tas siko. Tu baru pindah tu baliak. Mantap kan? Ni nak di lua tu. Bunyi nan tu di dalam. Itulah. Heboh, eh. Di ma tu? Betul. Iya, iya. Di lokasi pagi, babi nyo barasil lari ka mudiak yang jauah dari tampek kami tagak. Jadi kami pindah ka lokasi siang. Semoga basosok, ya. Anjing lagi ya. Oi, nampak dia. Mana si mati sudah? Situ ah, ado jasok lah. Reteh tu. Pesawat lah. Iyo. Pesawat lah. Jalan, jalan. Aduh. Hah? Hoi, heboh, eh. Ado babi tu. Busi.